Die Grottebacher. Fahnewei von Hanns Glückstein. E Fahnewei in Grottebach, en Trubel, nett zum Sage. Do glänzt e jedem, wo des heert, sei Gsicht wie en Schwademage. Do kumme se aus weiter Fern vom ganze Ländel zamme, die Unkel, Tante, Nichtelcher, de Pappe und die Mamme. Im letschte Johr is Fahnewei vom Bund der Obermälzer. Do waren 30 Fahne do, sogar vun Vorderpälzer. Im Feschtzug sieht mer bliedeweiß die Feschtjungfraue laafe. Die schänschte awer sin debei die zwee vun Ludwigshafe. Zwee liewe Pälzer Schnuckelcher, so recht fer aasebeiße, mit bliedeweiße Klädelcher und Schärpe, blo und weiße. Im Feschtsaal is e groß Bankett mit Ansproch vum Protekter. Des is en schäne, feine Herr und Brauereidirekter. Wie der im Saal die zwee do sieht, die Mädelcher, die nette, glei geht er zu ne an de Tisch und dut do mit ne redde. Natierlich sin se alle zwee in Seligkeit glei gschwumme. Er wunnert sich, dass se so weit vun Ludwigshafe kumme. Mer Pälzer Mädle, secht die eent vun denne Zuckerschnude, mer laafen fer e Fahnewei sogar bis Buxtehude.